Zrak je čist. A samo propova nakonski pokrenuti na Galaške, ha? Za ne ste glavni tovariš Čegeti. Nina Filipovna, nemojte tako. Rabotamo. Malo smo prošvrljali i kontrolirali. I sad je sve u redu. Sjože čista, Nina Filipovna. Nina Filipovna bila Ramovski Jalta. A zelena livada? Možda je doredanac ili svijet postane zelena livada. Znam, negdje mjesta ima na svijetu kojem živimo mi i još negdje sunca ima gdje postoje još svi. Какие со школьницы мы? Tu vam je italijanski humor. Mr. Stanley, sigurno je da neće biti bam u principu bam bam tebi, bam bam meni. Pisma ja, već pisovana, ikra ja, slatki zvoni, ja, to izgledi, ja, Hoćete sa mnom na zelenu livadu? ali mislite samo jednu njenu trećinu. Ne, cijelo, ako razlice znam što je to pravilo, pokloničeno u svoje telo, zamislite to nije samo vi. I ja, i zelena livada, spavat ćemo goli, a golim nebo.